Demek, ürmetli dostlar, biz yayınımıznı devam etemiz, levhamıznı seyir ettik ve endi er şey añlayışlı. Studiyamızda kim olğanını endi añladıñız ve keliñiz bu subetimizni başlayıq. Ebet, levhada aytılğanı kibi, ocalar er bir insannıñ aslında ayatında müim rolni oynamaqta. Eger de yuqarı oquv yurtlar aqqında aytsaq, Olar ise bizim Vatanımız içün, bütün dünya içün em de yaş alimlerni, ocalarnı azırlaylar. Şu cümleden, elbette ki, memnüniyet ile bizim studiyamızda tamam şu musafirni qayd ettik. Hususan, sebepleri de quvançlı. Keliñiz, bu sebepleri aqqında laf yürseteyik. Demek, bizim studiyamızda Qırım İlimler Akademiyasınıñ akademigi, Qırım Cumhuriyetinde nam qazanğan ilim ve tehnika erbabı, Professor, Tavriya akademiyasınıñ qırımtatar ve şarq filologiya fakultetiniñ dekanı Ayder oca Memetov. Selâm aleyküm, Ayder oca. Hoş keldiñiz, sabalarıñız hayırlı olsun. Nasılsıñız? Sağ oluñ. Demek, çağırdıñız, keldik. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Sabalarıñız güzel başlandımı? Allağa şükür, Allağa şükür. Ayder oca, bugün bizim soframızda bir sıra mukâfatlar, gramotalar ve bu aqta, elbette, laf yürsetecekmiz. Men bilesem, olarnen nevbet-nevbet ile tanış olmağa kerektir, men bilesem. Elbette ki, eñ, işte, birinciden, eñ evelâ başlayıq, bilgenimiz kibi, bu yılı universitetimiz, Qırım federal universiteti, evelsi Tavriya milliy universiteti öz yüz yıllığını qayd etti ve bir sıra tantanalı merasimler olıp keçti ve olardan birisi bu mukâfatlanuv, elbette ki, ocalarnıñ mukâfatlanuvı ve siz de anda böyle bir mukâfatını aldıñız. Demek, universitetimiz, onıñ yubileyi aqqında azçıq bizge tarif etiñiz. Universitetniñ yubileyi doğrudan-doğru bu adamlarnıñ, ocalarnıñ, demek, faaliyetinen bağlı. Şu universitette eski zamanlardan berli, siz doğru ayttıñız, yüzyıllığını qayd ettik bu yıl. Şu yüzyıllığına bağışlanğan olar bir nişan çıqardılar. Mına bu nişan, demek, şu universitetniñ yüzyıllığına bağışlanğan ve 25 yıldan ziyade çalışqan ocalarğa episine taqdim ettiler böyle bir nişan. Bu birinciden. Bu universitetniñ başında, elbette, qırımtatar tili ve edebiyatı bölügi bar edi. 1918 senesi eger universitet açılğan olsa, şu yılnıñ özünde qırımtatar bölügini de filologiya fakultetinde qırımtatar tili ve edebiyatı bölügini açtılar. Şu yerde, siz bilgeniñizge köre, bizim metinli, demek, eñ belgi, belli bir professorımız Çoban-zade çalışqan edi, 1924 senesinece, demek, altı yıl devamında şu universitette ders berdi ve talebelerni azırladı, qırımtatar tili ve edebiyatı ocalarını azırladı. Ondan soñ, ana, bu, demek, matem vaqialarını bilesiz, 1944 senesine kelgende, universitet özü 1941 senesi köçti. Cenk başlağanından onıñ, demek, baştadan Kavkazğa alıp kittiler esas ocalarnı ve talebelerni ve 41 senesi universitet qapaldı. Universitetni olar cenk bitken soñ açtılar. No, bilgeniñiz kibi, qırımtatar tili ve edebiyatı bölügi anda Tek 1990-ncı senesi bizler açtıq onı. Ne içün deseñiz, bizge ruhset ettiler Uzbekistandan Qırımğa köçmege ve o vaqıt Baliç Abdulla degen filologiya ilimleri kandidatı, dotsent bar edi. O prorektor edi pedinstitutta. Onan beraber kelip biz mında Sidâkin degen bir rektor bar edi, onnan keliştik de, qırımtatar tili ve edebiyatı bölügini biz, demek, Vatanğa, Qırımğa, Aqmescitke köçüremiz, dedik. Bizge ruhset aldıq, lâkin, dedi, obşejitiyede yer çoq yoqtır ve ocalarıñızğa da, demek, men Obşejitiyada bile yer berip olamam. Eger mümkün olsa, eki yıl devamında köçürseñiz, yahşı olur edi. Öyle de keliştik, eki yıl devamında qırımtatar tili ve edebiyatı bölügi bütünley Pedagogika institutından Simferopol universitetine köçti. Öyle etip, şu qısqa tarih. Elbette, mında köçken soñ biz tek qırımtatar tili ve edebiyatı bölüginen toqtalmadıq. 1994 senesi türk tili ve edebiyatı bölügini açtıq. 97 senesi arap tili ve tili ve edebiyatını açtıq ve 2000 senesi fars tili ve edebiyatı bölüklerini açqan soñ, 2002 senesi bizde endi mustaqil ayrı fakultet, qırımtatar tili ve şarq tilleri, demek, fakultetini açtıq. Şu fakultet şimdi de, demek, talebelerni qabul ete, er yılı qabul etemiz ve çıqaramız mütehassıslar şu saada. Endi bu mukâfatlarğa kelgende, doğrusını aytqanda, Allağa şükür, bizde mukâfatlar çoq. Ukrainada olğanda da Kuçma Leonid Daniloviç 1995 senesi, demek, Mariinskiy dvorets bar Kiyevde, anda maña Zaslujennıy rabotnik narodnogo obrazovaniya Ukrainı taqdim etti nişannı, 1995-te. Yuşçenko kelgen soñ, a o kitecekte, o orden, nişan, mahsus nişan Za zaslugi pered Ukrainoy taqdim etti, demek, 2000, Şimdi endi Dörtünci 2004 senelerimi öyle demek anda bar. Ondan soñ şimdi mına bu yüzyıllığına kelgende Qırımnıñ başlıqları Gossovetten Zaslujennıy rabotnik nauki i tehniki degen mına böyle bir em nişannı ve udostovereniyeni berdiler. Bundan ğayrı, siz doğru ayttıñız, mektep ocaları içün er yılı, er yılı, demek, musabaqa keçire ediler. Öyle şu musabaqalarda bir de bir Uçitel goda degen öyle bir nominatsiya ola turğan. Lâkin yuqarı, demek, aliy yurtlarda çalışqan ocalar Bu, demek, musabaqada iştirak etmey ediler. Şunıñ içün, demek, bu yañı musabaqa şimdi, demek, a bu yuqarı aliy yurtlarda çalışqan ocalar içün mahsus, demek, mına bu Zolotые imena vısşey şkolı açıldı ve er yılı bir on nominatsiyadan olar, demek, musabaqalar keçireler. Bu, men iştirak etken nominatsiya Podgotovka nauçno-pedagogiçeskih kadrov. Mına bu demek za podgotovku nauçnıh i pedagogiçeskih kadrov. Bütün Rusiye boyunca 12 adamğa, demek, böyle nişanlar olar taqdim ettiler. Şu 12 adam içinde şu maña da taqdim etildi. Olar mahsus, demek, Moskvağa, Obşestvennoy palatağa çağırdılar ve diplom berdiler ve on diplomdan ğayrı mına böyle bir, demek, mahsus diplom da ayırıp berdiler, nişandan ğayrı. Elbette ki, can yürekten hayırlaymız sizni ene Sağ oluñ, sağ oluñ. Bu ğurur tek universitet içün degildir, men bellesem, bütün Qırım içün, siziñ talebeleriñiz içün, fakultetniñ ocaları içün de bu ğururı kerçekten. Sağ oluñ. Bu, doğrusını aytqanda, biz anda iştirak ettik, no lâkin yaqında maña, demek, bu Qırım birligi degen içtimaiy bir cemiyetimiz bar. Çeşit türlü adamlar, çeşit türlü baqalar öyle teşkilâtlarğa. No men bellesem, demek, u teşkilâtnıñ da bizge büyük faydası bar. Ne içün deseñiz, onıñ anda çalışqan adamlar, anda iştirak etken adamlar, olar halqnıñ menfaatına çalışalar. Ve doğrusını aytqanda, men içün mına yaqında olar mahsus, demek, bir nişan işlep çıqarğanlar özleri tarafından ve Mında oğa personalnıy deyler. Onıñ artında, mına artında yazuvlı, mahsus, demek, Ayder Memetov dep keldi. Endi qollarından kelgenine köre. Elbette. Men ğururlanğanımın sebebi, anda toplaşqanda bizim milletimizniñ kelecegi aqqında biz laf etemiz. Çeşit türlü fikirler bar. Lâkin iç bir vaqıt halq inkişaf etmez, şu kelecek problemalarnı muzakere etmese ve bir yaqadan, demek, baş çıqarmasa, kelecegimizde eger faydasız der edik. Şunıñ içün, men bellesem, olarnıñ yapqan işi de yahşıdır. Ebet. Ayder oca, eger de mına Moskva şeerinde olıp keçken şu merasim aqqında aytsaq, yani bütün Rusiye merasimi, oña qaytsaq, Za podgotovku nauçnıh pedagogiçeskih kadrov nominatsiya siz endi ayttıñız. Siziñce, aslında, al-azırda mına şu yaş alimlerniñ sayısı artamı Qırımda, hususan eger de qırımtatar filologiyanı alsaq? Çünki bilgenimiz kibi, fakultetni bitirgen, yuqarı oquv yurtını bitirgen talebeler, olar bir sıra saalarda çalışalar, yani olsun ocalıq, olsun bala bağçaları, milliy bala bağçaları, olsun televideniye. Alim yolunı çoqmı insan seçe? Doğrusını aytqanda, ilimnen iç bir vaqıt çoq adam oğraşmay edi. İlimnen, demek, sayılı bir adamlar oğraşa edi. Onda istek olmaq kerek, istidat olmaq kerek ve çoq bir sebepler oña nete. Biz, demek, fakultetni qırmızı diplomnen deymiz, bitirgen talebelerni saylap alamız ve olarğa teklif etemiz aspiranturağa kirmege. Mına, bugün de bugün on beş tane menim aspirantım qırımtatar tili, arap tili, fars tili, türk tili boyunca kandidatlıq dissertatsiyalarını qorçaladılar. Bir danesi doktorlıq dissertatsiyasını qorçaladı. Demek, köresizmi, eger de biz köz taşlaycaq olsaq bizim tarihımızğa, iç bir vaqıt Qırımda o qadar kandidat nauk yoq edi, şimdi olğanı qadar. Mına bu soñki on beş yıl içinde olıp keçken şeyler. İstegen adam, elbette, bir mevzu ala, şu mevzunı, demek ki, kerecek derecesineycek çalışıp yetkize ve kandidatlıq dissertatsiya olaraq qorçalay. Ayder oca, demek, öyle aytmağa mümkünmi, bizim tilimiz kene de yaşlar arasında rağbetlikni qazana, tamam, studentler arasında, olar tek universitetke kirgeninen, tamam, qırımtatar tili aqqında tüşüneler, qırımtatar tilini ögrenmege isteyler, yani böyle bir tendentsiya barmı? Endi biz, demek, bir statistikağa baqayıq. 1990-ncı senesi qırımtatar tili ve edebiyatına da oqumağa istegenlerniñ sayısı 156 dane ariza berdiler. O vaqıt bizde kündüzgi bölükte 50 yerimiz bar edi ve ğiyabiy bölükte 25 yerimiz bar edi. Bir qaç yıl keçken soñ arizalarnıñ sayısı qısqardı. 1994 senesine kelgende 50 yerge 48 ariza berdiler. Biz, demek, qolumızdan kelgence olarnıñ episini almağa tırıştıq ve aldıq. Lâkin ariza eksilgen sayın, ana o, demek, devlet tarafından miqdar qısqartıla. 50 degil de, 30 yer berdiler. Yıllar keçti. Şu 30 yıl yerge ise 27, 28 ariza berip başladılar. Eger mına bu soñki yıllarnı alıp baqacaq olsaq, endi bizde, demek, 25 yer bar, şu 25 yerge 25, 26 ariza bereler. Köresizmi, eger 1990-ncı senesi 150-den ziyade ariza bergen olsalar, şimdi, demek, er kes Yurist olmağa istey, sudya olmağa istey, prokuror olmağa istey, ekonomist olmağa istey, lâkin ana tilini oquyım da, ögreneyim de, balalarğa ders bereyim degen adamlarnıñ sayısı, çoq yazıq ki, azlaşa. Ve bu yerde bir sual doğa, maña deyler, nasıl etip mümkün saqlap qalmağa? Bu episi bir qorantanen bağlı, arqardaşlar. Biz, demek, yoq, özümizni, saçlarımıznı yulqsaq da, demek, kökregimizge yumruqnan ursaq da, çağırsaq da, ögreniñ degenimizden iç bir şey çıqmaz. Bu ana-babalarğa bağlı, bağlı. Bala doğğanından, eger oña ana tilinde laf etse, ana o sütnen beraber ana tilini berse, o vaqıt ana tilini ögrenir, biler. Eger de siz tilniñ vaziyetini menden sorasañız, acınıqlı. Siz mına köresiz, demek avtobusta olsun, trolleybusta olsun, başqa milletlerniñ vekili eki dane, üç dane toplaşsalar, olar özü ana tilinde laf eteler. Olar rus tilinde laf etmeyler. Demek ermeniler ermeni tilinde, gruzinler gruzin tilinde laf eteler. Bizinkileri ise bütün toplaşuvlarda, yaqın men sıq toplaşuvlarğa baram, toplaşuvnı başlaylar, selâm aleyküm ve rus tiline keçeler. Eger de biz öyle devam etecek olsaq, bizim tilimiz tarihta qalır. Şunıñ içün, demek, bulağa ana-babalar qulaq asmaq kerek, birinciden. Birinciden, ükümetten bir şey talap etmeñ. Ne içün deseñiz, biz Özbekistanda yaşağanda bizde derslikler yoq edi. Uzaqqa barmayıq, Qırımda yaşağanda da bizde bar edi birinci, ekinci, üçünci, yedinci sınıfqayacaq. Sekizinci, doquzıncı, onuncı, on birinci sınıf derslikler yoq edi. Allağa biñ şükür, bütün dersliklerini yazdım. Men talebelerimnen beraber, mına, tek demek, mektepke sekiz derslik yazdım. Beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, doquzıncı, onuncı, on birinci sınıf qırımtatar tili degen dersliklerimiz bar. Bundan da ğayrı, bular episi Ukrainada olğanda çıqtılar. Matbuattan, demek, çıqtılar. Mına bu soñki yıl içinde biz Rusiyege qoşulğan soñ beş tane derslikni keçken sene Moskvada neşir ettiler. Beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, doquzıncı sınıf qırımtatar tilini keçken sene Moskvada neşir ettiler beş derslikni. Eki derslikni bu yıl neşir ettiler, onuncı, on birinci sınıf. Demek, ükümet bizge derslik bermey degeni, bu yalan. Derslik olğan soñ tilni ögrenmege pek qolay. Bu kene de bizge bağlı. Bizge bağlı. Bizim, biz istesek, tilimizni saqlap qalamız. Yoq, til yoq, millet yoq. Bunı er kes añlamaq kerek, bilmek kerek. Ana o vaqıt bizim tilimiz saqlanıp qalır. Al-azırda siziñce mına mektep ocaları içün mına bu metodika boyunca, yani usulcılıq kitaplar yeterlimi? Yani eger de derslikler aqqında aytsaq, kitaplar aqqında aytsaq, mına ilmiy kitaplar yeterlimi ocalar? Demek, men sizge ayttım, on beş tane menim, demek, talebem kandidatlıq dissertatsiyaları qorçaladılar. Olar bir de bir qırımtatar tili saasında, fonetika olsun, morfologiya olsun, leksikologiya olsun, sintaksis olsun, demek, qırımtatar tiliniñ er bir basamağında kitaplarımız yeterli. Bu tek, men bir daa tekrarlayım, istek kerek. Metodik dersliklerimiz yoq degeni, dersliksiz de, metodik dersliksiz de qırımtatar tilini ögrengen adamlarnı men yahşı bilem. Mına meni şimdiki, şimdiçik bir dane aspirantım bar, şved Yevgeniy, o amerikalı, Amerikada. Demek, mevzusı qırımtatar ve ingliz tilleri aqqında, demek, işni yazdı. Şimdi Kazanda qorçalaycaq. O, mında tatar tilinde bir sözni bile bilmey edi. Bir yıl içinde qırımtatar tilini ögrendi. Özü ögrendi. Men oña bir parça yardım ettim. Şimdi o, bizim tilimizde qırımtatarlarından yahşı laf ete. Ana öyle demek, demek istegi bar edi, ögrendi o tilni ve şimdi ilmiy iş de yazdı. İlmiy işi pek meraqlı. Misal olaraq, bizim tilimiz, biz dersliklerimizni eger alsaq, keçken zamannıñ, men özüm de bir vaqıtları talebelerge dört tane, demek, şeklini bergen edim. Lâkin ingliz tilini bilgenimnen, fars tilini bilgenimnen men qırımtatar tilinde 12 keçken zaman şeklini tapıp çıqardım. 12 keçken zaman şekli bar. Öyle bir zengin tilimiz bar ki, onı biz özümiz de, daa doğrusını aytqanda, soñunaycaq, tübüneycek yetmedik. Kerçekten de pek meraqlı. Demek, bu subetimizniñ neticesini çıqarırken, biz ayta bilemiz ki, yani bizim öz alımıznen bağlı, yani istesek, ögrenirmiz, saqlarmız. Doğru, doğru. Elbette, ükümet tarafından da, demek, til siyasi degen, til siyaseti degen bir siyaset bar. O til siyasetine eger biz qulaq asmayıq, ne içün deseñiz, Men bu saada laf etmege şimdi istemeyim. Er bir millet öz tilini birinci yerge qoya. Mına, biz köremiz Ukrainada ne olğanını. Başqa memleketlerde de tıpqı öyle. Amerikanı alıñ siz, başqa Frantsiyanı alıñ, er bir yerde. Bu tek, demek, bizim özümizge bağlı. Bizge derslikler bar, daa ne kerek? Ana-babalar, endi çoq yazıq ki, olar özleri rus tiline keçeler. Bal, öz balalarınen laf etkende, soñ demek, ükümet mında bizge fayda berip olamaz. Bu, kene de, men bir daa tekrarlayım, özümizge bağlı. İstesemiz, saqlap qalamız. Yoq etmege istesek, o vaqıt başqa tilge keçemiz. Öyle de ola bilir. Lâkin DNK degen bir şeyler bar. Bu tarihiy. O DNK deñişmey. Biz rus tilinde laf etsek de, bizim DNKmız, a o milliy añlar, olar qalacaq. Ebet. Mutlaqa. Ayder oca, meraqlı subet ve böyle nasiatlarıñız içün çoq sağ oluñız. Biz sizni daa bir kere can yürekten mına bu güzel mukâfatlar ile hayırlaymız. Siz sabadan bizim vatandaşlarımız içün neni tilemege isteysiñiz? Men ister edim ki, er bir qorantanıñ, demek, sofrasında qavesi olsun ve tatlı-tatlı laflarnen, demek, künni başlasınlar. Bu birinci. Elbette, milletini unutmasınlar, balalarnıñ kelecegini unutmasınlar, tarihlarını ögrensinler. Çünki tarih bu pek meraqlı şey. Dünyada bir şey yañı şey peyda olmay. Episi bir vaqıtları keçken şey, olıp keçken şey, halq onı unutqan. Şunıñ içün, demek, kelecegini bilecek, bilmege istegen adam keçmişini ögrensin. Mutlaqa. Çoq sağ oluñız bizge kelgeniñiz içün, Ayder oca. Çoq sağ oluñız. Siz de çoq sağ oluñız. Hayırlaymız, can yürekten hayırlaymız. Sabalarıñız da hayırlı olsun. Çoq sağ oluñ. Devam etemiz, ürmetli dostlar, nevbetteki qısım, buyurıñız, bizden ayırılmañız.